Oke guys, kita nebang kayu guys. Kayunya berdarah. Kayu besi. Dia berdarah guys. Begini dia lanjut. Nih, kami punya teman yang selalu mendampingi. Senior. Oke, kita mau kasih tumbang ini ya. Tunggu darahnya habis dulu. Air guys. Cabut dulu. Dia menangis itu, cabut dulu. Berdarah guys. Ini guys, Dia menyemprotkan darah. kental. Seperti darah manusia. Hitam. Darahnya kok kayak begini. Ini guys, ada apanya? Buku. Ada depu, kanker, tumor kanker. Ada di atas guys, besar sekali kankernya guys.
Masih berdarah, guys. Wow, kayak banjir suaranya. Suaranya, guys. Seperti sapi dipotong. Dengar suaranya. Banjir. Banjir darah. Guys. Barnya jelek, nanti lari miring ya. Guys. Jadi Berat, guys.
didorong saja guys. Oke, lihat sumur darah guys. Sini ada mata air darah. Mata air darah. Ada di dalam sini guys. Woi, baterai. Rantainya lari miring guys. Akhirnya kami ganti rantai. Karena barnya sudah tua. Padahal rantai masih panjang. Karena manusia yang otaknya miring, makanya rantai juga miring. Ini kami punya Bapak Kepala Suku Besar di sini. Lama kali guys kau pasang guys. Salah. Dari sini boleh guys. Ini kayu merbau atau kayu besi. Kalau Pak Jokowi tanam di Kasih menurunkan mata rantai itu. Mata itu. keraton itu kayu besi, tapi kami di sini sebut kayu merbau.
sudah mulai jalan. Oke guys, tunggu guys. Mama, gempa. Gempa guys, gempa. Gempa. Ini guys. Luar biasa. Coba kau turun di situ kawan. Saya ukur. Ini guys. Pohonnya jadi kelihatan kecil. Awas. Aici. Oke. Ini dia batang. Kayu nenek moyang. Ul, coba ke sini Ul. Ul, Bisa. luar biasa. Tingginya. Hampir jatuh guys. Ini kayu besi kawan. Kayu besi, kayu merembau. Oke, sampai jumpa kembali di kayu yang berikutnya.